coule, ça coule. Secouille, secouille, secouille. Allez, allez, allez. Allez, allez, allez. Encore plus vite, je sais pas, faut faire vite ou pas vite. Je pense que moyen, c'est bon. Hein? Voilà. Faut en rythme. Ah, tu sais, j'avais aucune idée de la manière dont on faisait ces satanées galettes de riz.